Jadi tabe, ada tanda-tanda kematian yang Allah turunkan. Sebelum alena almarhumah Hajjah Sioro, cocok di? Iya. Sebelum almarhumah Hajjah Sioro, "Qul yatawaffakum malakul maut," ingin dicabut nyawanya oleh malakal maut, ada tanda. Lalu kemudian tabe, dilanjutkan pada saat engkani malakal maut melo cabut nyawana to matewe. Ya, ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, tabe, maka yang pertama yang dilakukan adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Koro Ka'bah ini? Oke. Hadapkan wajahnya ke kiblat berarti okko tataro ulunna. Iya. Ustaz, wai, tau loppo malasa kasi ero sas deno dikasihan. Tabe, tapatanre bawanni kangolonna. Ibu. Ibu. Ko sipaddua-dua mi matu bapak e. Aga melo tapigau. Salah siddinna kammadang. Tapi ko purani tangkalingai nasihat kematian ini, insya Allah. Yang pertama ko tadapi bapakna tasidusi. Hadapkan wajahnya ke kiblat. Kalau dia tidak bisa dihadapkan wajahnya, maka cukup tinggikan bantalnya. Patanre bawanni kangulunna. Opa. Opa. Ko tadapi ibu tasidu-sidu. Madang, cukup tinggikan bantalnya. Kenapa? Agar memudahkan keluarnya roh. Yang kedua, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya kalimat la ilaha. Aja na tagora-gorai. Ya, ko engka tau madang. Biasa tu jang ko tau na gora-gorai. Eh, boy. Ni poje mo bagian kasi selebbi. Tau madang na barang melo narampe. Engka tu tau. Naseng boy aja dulu musalai. Ni poje mo bagian itu. Makkeda siseng oherna, yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda magi na. Makkeda bagianni jolo adikku ro kasi he. Aja na namallaga-laga monri. Makkeda sisengngi bapakna, iya turu koe okko Jalan Bintang na aja mubalui. Makkeda anakna magatosi nasettaniai di punna Cina. Talkinkan di telinga kanannya. La ilaha illallah. Aja na taterri, Bu. Oh, mesti. Aja na taterri. Aja tagora-gorai, ko engka tau madang tabe. Jangan perdengarkan dia dengan suara-suara dunia. Tabe. Apalagi ko manittumi biasa ya pudangi ya aja na muterri. Ri wettunna malasa matoammu na de nengka melo mucellengi. Biasa tu engka makkoro. Aja na. Bahkan na millau mi je tu matoammu supaya masiga mate. Air mata buaya. Talkinkan di telinga kanannya. Kemudian baca ki ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli." Ini yang kita ulang-ulang. Insya Allah, malomo masuk nyawana tau mate. Ada yang bacakan Yasin, engka to tau bacakan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Masya Allah. Perdengarkan kalimat-kalimat itu ketika kita mendapatkan keluarga kita dalam keadaan sakaratul maut, Bapak Ibu. Selanjutnya tabe, "Iqra'u mautakum ya." Bacakan surah Yasin. Membaca surah Yasin tabe aja tabaca ko yase'na ulunna. Disunnahkan jangan membaca di atas kepalanya, magi. Di sinilah tempat keluarnya roh. Iya, ampai tabe, iya ko cabut mi nyawana tauwe, biasa sulla matanna tau. Kenapa? Karena dia ikuti nyawa yang ditarik oleh malaikatnya Allah. Makanya tugasnya keluarganya, tabe, untuk menutup matanya. Ada doa yang kita baca, barang siapa yang membacakan doa ini kepada orang yang meninggal dunia, satu kali membacakan doa itu, 40 hari akan terhindar dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapala manenni, Bu? Bu, tapalani? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Ya, ko meloki palampe-lampekiwi, bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi. Tapalai, Bunda. Iya, tausahakengngi. Iya neh, siddi tabawa lisu. Baca-baca padoangeng pattutu mata bagi mereka yang meninggal, dan ternyata keistimewaannya, barang siapa yang membacakan ini kepada si mayat, maka mayat ini akan terhindar 40 hari dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko mega tau baca. Makanya tabe, iya ko loki malayat tau mate, biasa tu tappai bukka pattutu ulunna. Iya, engka to ibu-ibu. Weh, kasi pada kasi to matinroe. Maka memang je pale tau matewe. Ternyata bukan itu hikmahnya, Bunda, bukan itu. Tapi apa pale? Pada saat taita tabuka matanna, memang tugas kita untuk menutup. Tapi tabe, setiap kali kita membuka penutup kepalanya, tataroi lima atautta okko lenrona to mate. Apa tabaca bismillahirrahmanirrahim, bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tasampun. Ya, ko mega tau bacakangngi, masya Allah. Satu kali membacakan itu, 40 hari ya to matewe terhindar dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Apa lagi? Napuncola. Dan bismillahi wa ala millati Rasulillah. Bismillahi. Hei. Bismillahi. Accio ki, Bu. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Puncak ya. Di? Iya. La na misa di matanrang. La. Iya, di, tapi iya nih, kita baca. Iya. Iya, bismillahi wa ala millati. Iya, Pak, ini tuh ibu-ibu yang merepek itu kapan lo malayat tuh. Iya, di, tabe. Pada saat loki buka, tabe, tataroi limatta okko lenrona to, bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tutu. Tutui soroki. Bacakan surah Al-Fatihah. Tapala mo Al-Fatihah? Alhamdulillah, silampe-lampe mo. Alhamdulillahirabbil alamin, waladdallin. Amin. Jalan cerita nih. Aja na tamakkutana makkana niga senna, nasaba biasa itu, makanya itu to matewe engka senna taro. Sebab semua orang yang mendoakan, de' na makkutana makkana niga senna. Itu gunanya itu, tania makkada yoki bawang mi. Iya, taro bawang mi okkoro belo-belo, tania belo-belo. Iya. Tabacakangngi Fatihah, lalu kemudian, Puang, appalanna surah baca Fatihaku, pattappai appalanna lokko ri alena. Hajja Isuro binti Syukur. Amin. Salah ini, aja na to monro si magosip. Biasa to je ibu-ibu, mega ni tamu. Wih, napakanjaki hatu danna. Magai. Ya, iyo mo, mega mi waktu to mate mo. Wih, aja na to mabbicara. Salah ini nasaba magi, maka ega kasi toi salio melo tama, melo doangengngi. Itulah gunanya. Makanya tabe, kita hadir datang melayat itu untuk mendoakan beliau. Itulah tujuannya kita melayat. Deh? Bu. Jadi tabe, jangan disunahkan, jangan membaca di atas kepalanya. Jangan juga di sebelah kanannya. Nasaba magi? Sebelah kanan tempat duduknya malakal maut. Onroanna tudang malakal maut. Ko gammairo tabaca Yasingnge nasala cabu. Disunnahkan membaca surah Yasin di sebelah kirinya, disunnahkan. Iya, tabe, tabe. Disunnahkan membaca surah Yasin di sebelah, tapi aja tosi madangi lakkaitta engka anakna keseluruhan. Malakal maut. Aja. Mabbaca Yasin ini disunnahkan di sebelah kirinya. Tapi ko de gaga onroang, namo koni tu jawana ji. Ini disunnahkan. Iya. Jadi, iqra'u mautakum. Ustaz, berarti iyaro surah Yasin adalah surah untuk orang mati. Weh, salah paham segitu. Pasti. Iya tu, surah Yasinnya tania untuk to mate bawang. Engka masalahta, bacaki surah Yasin. Salah-salah galungnge, bacangngi surah Yasin, Pak. Iya. Masussa-sussa pakkalinangnge, bacaki surah Yasin. Pura tabaca surah Yasin, mila doangngi ko Puang Allah Taala, "Eh Puang, barakka'na surah Yasin ubacai Puang, talengngang kasi jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah." Insya Allah. Itulah keistimewaannya Yasin. Batta anakta tabe, bacakan ki surah Yasin. Ko pura tabaca surah Yasin, mila doangngi ko Puang Allah Taala, "Rabbi habli minas solihin." Eh Puang, tapancaji kasi wija-wijakku, wija-wija yang saleh dan saleha, ya Allah. Amin. Barakka'na surah Yasin. Bertawassul melalui surah Yasin. Meloi botting anakta, bunda, tabe, Pak, bacakan surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah bapakna melo to botting, bacakan surah Yasin. Kajili-jili. Anakna melo botting, alena melo to, bacakan surah Yasin, besti. Ko matinroni, maraddani tinrona, malaki wajenne. Pallebbai sajada ko sideppena. Puraki massempajang dua rakang, bacakan surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, melo doanni ko Puang Allah Taala. Angkat tangan kita, eh Puang. Barakka'na surah Yasin kubacai wenni, Puang. Tahalani taro-tarota, Puang. Ya ko cau'ni. Kada bapak itu, Pak Guru, salah si Ustaz. Jadi tabe he, iya tu surah Yasin, engka masalahta, bacaki surah Yasin. Batta anakta, bacakan surah Yasin, meloi botting anakta, bacakan surah Yasin agar dilancarkan hari H-nya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka inretta. Wajai. Mungkin surah Yasin tabaca na lunas. Tapi insya Allah barakka'na surah Yasin ini, setiap masalah yang kita hadapi, Allah akan berikan jalan keluar.